Horas ma di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan saluhut turpuk na marhojat tu Nabolak. Na parjolo, tama do hita mandok mauliate tu Tuhanta, dipataru hita tu sekretariatta on di ganup ari Senen, i ma na laho marsiajar taringot tu adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, na pinatorang ni amang tim adat ni punguanta, i ma amang tua Ompu Depan, amang uda Ompu Taruli Sidabariba, songon i nang amang uda O Sinurat. Mauliate ma di tim adat ni punguanta. Di bagasan borngin on, tatangihon ma panorangion taringot tu pangantusion hulahula dohot tulang. Somal do di hita halak Batak panjouon hulahula dohot tulang marasingasing do. Alai tabege ma panorangion ni amang tua Ompu Depan, Sihaloho, boru ni raja i, boru Siagian. Pinasahat ma tu amang tua Ompu Depan. Boti ma, mauliate. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan, saluhut turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prologer nangkin, i ma pangantusion ni hulahula dohot tulang. Sarupa do hulahula dohot tulang? Itu bisa saja sarupa, alai berbeda. Dah, asa hupatorang saotik sian dalihan na tolu. Urutan ni dalihan na tolu di hita halak Batak. Na tolu, da, sada. Manat. Ia, mardongan tubu. Dua. Elek marboru. Nah, itu. Ya. Patoluhon, somba mar hulahula. Nah, nunga hea dipatorang hami. Boasa idokkon somba mardongan tubu, boasa ndang idokkon somba, manat mardongan tubu, ndang idokkon manat mardongan sabutuha. Nga hea hupatorang kan, bahwa dongan sabutuha itu adalah bahagian daripada dongan tubu. Molo ibaratna sada himpunan, dia itu ada di dalam. Dengan kata lain, A sama dengan B, tetapi B tidak sama dengan A. I do kan? Dongan tubu. Jadi, manat mardongan tubu, ndang mardongan sabutuha. Molo dongan sabutuha, ndang i do, belum tentu dongan tubu. Alai molo dongan tubu, sudah pasti dia dongan sabutuha. Jadi molo dongan sabutuha, itu tingkat ni hita di garis tarombo sampe lima keturunan. I ma na mardongan sabutuha. Di luar ni hita pomparan ni ompunta Raja Silahi Sabungan on, ndang i do, hita ma na mardongan tubu. Jadi bahwa dongan sabutuha itu adalah bahagian daripada dongan tubu. Ate, alani i do didokkon manat mardongan tubu, ndang idokkon manat mardongan sabutuha. Songon i do nang somba marhulahula, ndang idokkon somba martulang. I do kan, ndang idokkon somba martulang, manang somba marbona ni ari, manang somba marbona tulang, manang somba martulang rorobot. Manang somba marhulahula anak manjae. Manang somba marhulahula simanjungkot. Manang hulahula parsiat. Lagi dokkon kan. Alai dokkon hulahula aha do? Somba marhulahula. Nah, di hita halak Batak adong dua panjouon. Lagi do? Partuturon dohot panjouon. Panjouon. I do kan? Partuturon dohot panjouon. Jadi sude bona ni ari, mata ni ari binsar, bona bolon, mata mual, sahat tu toru sude nangkiningan i hulahula siparsiat i, dang i do, i sude hulahula do i. Partuturonta hulahulanta do i. Alai annon maralo tu hamuna annon. Alai tarobah jolo mindset-ta i da. Da tarobah jolo mindset-ta i. Hulahulanta do i sude. Sude on hulahula do. Ya. Bahagian daripada hulahula ini adong panjouon. Aha panjouonta? Molo iboto ni omak niba, tulang. Molo tulang ni bapa niba, bona tulang. Molo tulang ni ompung niba, berarti, ya, songon i terus kan, angka panjouon do i. Berarti molo songon i do, halak Batak dung tubu nunga adong hulahulana manang daong? Iya. Benar itu. Begitu manusia Batak itu lahir, itu sudah ada hulahulanya. Nga so paham hita, alai molo halak daong. Ingkon na mangolu do i marhulahula. Hulahula itu, dang i do, adalah sude pangalapan ni boru na mangalean boruna, sian mulai bona ni ari, bona tulang, tulang, hulahula. Cuma molo hulahula i, pangalapan boru ma i langsung tu na bersangkutan. I do i. Da, jadi hulahula itu adalah partuturon. Sian hulahula on, sian partuturon on, adong panjouon. Hombar tu kelompokna. I do tong. I do kan, setuju do hita isi, Amang? Nah, alai marpingkir be jolo hita. Molo dohonon on, disi sorang jolma on, hita halak Batak nunga adong hulahulanta, ndang terjalo hamu. Dang i do, hape dison nunga tangkas i dokkon somba marhulahula, dang i dokkon somba martulang, berarti sian on nunga tarida. Sude angka panjouon i adalah dia termasuk di dalam horong ni hulahula. I do dalihan na tolu da. Songon na borat ate. Penting bohu. Baru sorang etor marhulahula. Ya iyalah. Hulahula ni bapa. Nah, hulahulana i. Tulangna i ndang hulahulana i. Hulahula ni ompung. Anak ni tulang i ndang hulahulana i. Sorang nga martulang hita. Iya, ndang hulahula horong i. Iya kan? Iya kan? Jadi tulang itu adalah panjouon. Ndang partuturon i. Iya. Bedahon hita partuturon dohot panjouon. Sian sude hulahula on dikelompokkon ma on marhitehon panjouon. Molo partuturon sian sude, molo hulahula i pangalapan ni boru, na mangalean boru, iya. Jadi do, alai sude hulahula on dikelompokkon ma on marhitehite panjouon hombar tu posisi ni na nijou on, i do kan, Amang uda? Tarsongon na borat ate. I do kan? Ate. Alai do. Jadi molo adong halak mandokkon, daong isi jolo sorang halak Batak. Ndang adong hulahulana, dung pe mangolu i asa adong hulahulana, siapa bilang? Sian on kan, nunga botoan i. Manat mardongan tubu, elek marboru, Somba marhulahula. Ndang idokkon somba martulang, marbona ni ari, marhulahula. Jadi sude on adalah partuturon. Sian partuturon on dikelompokkon ma on marhitehitehon posisina di panjouon. Nga tangkas ate amang ate. Mungkin annon di lapangan boi hamu berdebat annon ate, nga adong dasarna. On dasarna. Orang cas subere ni, mana maksud? Ai sian nangkin malian. Ai motor sian on. Ulangkon sala i damang da. Bahwa di hita halak Batak adong dua kelompok, partuturon dohot panjouon. I do so dokkon nangkin, apakah sama hulahula dengan tulang? Bisa sama, bisa tidak. Tapi posisinya sangat berbeda. Bahwa hulahula ini adalah partuturon. Sude partuturon. Sian hulahula on dikelompokkon ma on marhite posisi ni na dijou on berdasarkan panjouon. Berarti kita ambil kesimpulan, begitu orang Batak lahir, sudah ada hulahulanya. Iya dong, molo i do logikana, kan? Tapi molo tapake logikanta, ya kita akan sanggah. Singkon na mangoli do, asa adong hulahulana, siapa bilang? Oke. I ma na boi hupatorang. Songon na borata huida na male do nuaeng on. Hulahula pangolian do. I do tong uda kan. Jadi sude tong pangolian do sude hulahula. Pangolian, pangolian. Jadi berdasarkan hulahula sude dikelompokkon ma on marhitehitehon posisi ni na dijou on. I ma sai adong panjouon. Berarti tulang itu adalah bahagian daripada hulahula. Molo hita misalna di sikola na jolo adong istilah himpunan universal, bahwa kelompok-kelompok ini adalah elemennya, ate. Ya, bener guru matematika iba na jolo. Ndang seprenda, ndang adong hubunganna seprenda. Himpunan bagian. Hubungan mate. Mate. Oh, iya, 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 Bang Uda, baik, baik. Oh, lo. Jadi, nanti ngadalian dan turun. Marlaku do tu naposo, na parjolo. Masih ndang marlaku. Ai, ibaratna nuaeng, ai molo kata di ulaon. Ai, tu sangko, molo kelas mungkin do, gampang do di hita kan. Hormat do kata resmi. Jarang do, molo sama keluarga do be. Atau songon na di masuk do di Jakarta. Iya. Kedua on. Maksudna tu irisan nangkiningan Indonesia. Molo na binoto selama on, molo hulahula, masuk tulang. Alai molo tulang, belum tentu hulahula. Tapi saonari, lebih terbaik do. Molo tulang, udah hulahula. Iya, iya, iya. Songon na ragu do iba, pola beda, beda. Oke, jadi, iya. Hulahula ni mon. Jadi, naposo i ma, nga hulahula. Ai definisi ni hulahula. Pangalapan boru. Iya, kan? Iya, pangalapan boru. Nah, ima jolo. Iya. Iya. Jadi, mauliate Bang Uda. Nangkin pe hudok kan, di sisorang halak Batak nunga adong hulahulana. I do kan? Molo adong hulahulana berarti adong dongan tubuna, adong boruna. Ndang holan angka na matua, sude. Itu Dalihan Na Tolu itu, terlebih itu hita bawa sudah ada ini. Hulahulana. Iya. I do kan? Ndang adong didokkon Dalihan Na Tolu marlaku tu angka na mangoli on, ndang adong didokkon i da. Ini kan bersifat general, bersifat universal. Tengbohu bahasa kian. Ndang, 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 pasti, pasti. Ikut kusangka. I do. Jadi, berlaku secara universal dong. Tidak ada lagi lain. Nah, Songonari, molo ndang tarjalo hamu dope, baru dok nangkin, coba robah hamu mindsetmuna. Berdasarkan logika na hupatorang, di halak Batak adong dua. Sada partuturon dohot panjouon. Hulahula i sude on adalah hulahula na mangalehon boruna tu hita. Bona ni ari kan na mangalehon boruna. I do kan, mangalehon boruna tu ompunta, ompung ni ompunta. Tulang ni ompunta kan, i do kan. Sude pangalapan boru do. Nah, i do. Nah, takelompokkon ma on hulahula on marhitehon posisina dohot panjouon. I ma sai adong nangkin bona ni ari sian ginjang, mata ni ari binsar, bona bolon, mata mual, panggompar, bona ni ari, bona tulang, dohot sude, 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 sahat tu toru nangkin Simanjorkot Amanguda. Kapangan, na. Na dilehon do boruna, jala ingot hamu da. Nitogu tu horbo tunggal, laos mangihut horbo boruboru. Marnangkok tuat do partuturan, alani pangalapan boru, molo ndang dialap boru ndang adong partuturan. Holan na mardongan tubu do sude jolma on. Nitogu horbo tunggal, mangihut. Adia dongan tubu na so adong na lain? Hah? Adia dongan tubu na so adong na lain? Ai, masih udokkon. Alani pangalapan boru do, asa dialap do boru, asa adong partuturan. I do kan? Kan i do kan? Ya, molo maksud ni, na songon na lewat di hita on, molo na poso, ndang singkop dope, ndang adong dope adatna. Ndang boi dope manang ulos. Antara i do tujuanna. Molo i do kan, mangida posisi ni ulaon i do ia, Amanguda. Jadi, mana juga baik soal di, I do kan, apa tujuan? Molo didokkon na tolu i, holan sorang pe imana, nga hona imana di na tolu i. Begitu sorang, begitu tubu. Masa aha di tubu? Beda do amang tua, enggak. Molo sorang, tu anak, tubu tu boru. Oh iya. Oh iya. I do tong. Ai ma sorang be anakta. Nunga tubu be borunta. Molo mambarbar baru sih. Ada perbedaan. Nah, olo tong disi. Di hamu haha nami, nunga sorang be anakta. Berarti anak mamutung. I do pasti. Enggak sabu itu sekretariat. Jadi tahu dong di sini, amang tua. Pas tujuh puluh sepuluh ini. Memang na masa, holan di tano parserahan on do i, ndang singkop manjalo ulos, manang na tuduan, na so marha mangoli. Molo di huta dijalo. Molo ulaon na di. Ndang molo ulaon unjuk, molo ulos parompa. Molo unjuk, molo parompa. Betul, tunggu, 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 tunggu. Tunggu, tunggu, horbo. Memang terlalu canggih lah Jakarta ini. Apa di huta? Tidak matahari na mereka manjalo ni. Jadi na pola songon na agak bingung amang tua. Ya, mari kita jalanin aja. Ayo tambahi jolo amang uda. Maju uda. Masih tambahi. Molo nangkiningan mulai sorang imana, na jelas. Tulangna, tulangna, tulangna baru hulahulana. Tau, di partuturon do hulahula. Di panjouon ndang adong hulahulana. Tulangna na do adong. Ai do asa dipisahon, partuturon dohot panjouon. Jadi molo, berarti molo mangoli imana, tamba ma. Tamba hulahula. Panjouonna. Panjouonna tamba ma hulahula. Molo Siregar do omakna, tetap do Siregar tulangna. Alai molo hulahulana, hulahula ni ompungna. Alai panjouon do i. Hulahula ni tulangna, hulahula ni amangudana, di panjouonna. Hulahula na marbaran tubu. Hulahula na marbaran, hulahula na marbaran. Jadi dasar kalian itu. Iya, itu dasarnya. Itu dasar hukumnya. Hulahula na mardongan tubu. Hulahula anak panjae. Berarti kan hulahula. Hula-hula naposo. Hula-hula naposo, on ma sudah pernah mantua nangkin i. Hula-hula na manjae naposo simanjungkot. Oke. Jadi, tarsongon ate. Mungkin nangkin pe nga hudokkon, mari kita rubah mindset kita. Alana memang ndang sude, ndang termasuk Amanguda na so tarjalo rohana, godang do. Alai dipatorang ma rupani, on do fungsinta patorangkon, i ma berasalhon dalihan na tolu on. Ndang idokkon somba martulang, somba marbona ni ari, somba dia, dia, dia. Berarti semua itu adalah hula-hula. Berarti dia partuturonnya adalah hula-hula. Alai sian hula-hula on dikelompokkon ma on marhite-hite panjouon. Jadi na dicampur aduk do antara partuturon dohot panjouon. Harus kita pisahkan bahwa ini adalah semua hula-hula. Alai sian hula-hula on dikelompokkon ma on marhite-hite panjouon sesuai dohot posisina. Molo posisi ni iboto ni omak niba do, berarti tulang. Molo misalna anak ni tulang niba, ndang i do, berarti ompung niba molo songon i san kan, molo i son lae inna, molo songon i tu ba holmung ompung inna. Jadi i do Amanguda tabedahon, na saleleng on na so dibedahon do antara partuturon dohot panjouon. Bahwa tulang itu adalah panjouon. Bukan hula-hula, dia bagian dari hula-hula. Makanya tulang itu adalah bagian dari hula-hula. Jadi himpunan semestanya itu adalah hula-hula. Elemennya itu panjouon tadi itu. Ate. Sebenarnya hula-hula itu. Iya, gimana ate? Alai rimang-rimangi hamu ma jolo di jabu annon ate. Borat do, alana merubah mindset Amanguda, merubah. Ndang pola Amanguda menentang. Ada seberapa juga menentang. Ndang i do, ndang. Molo hudokkon semenjak orang Batak lahir, itu sudah ada laki-laki, udah ada hula-hulanya. Daong, ingkon na mangoli do lah. Dia nggak tahu bahwa hula-hula itu adalah kelompok marga, kelompok orang yang memberikan putrinya. Iya kan? Oh. Molo au berpikir songon on secara positif. Molo tulangku berarti iboto ni omakku. Iya, panjouon kan. Kan i do, eh? Iya. Molo hula-hula ni bapakku, berarti tulangku. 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 Hula-hula ni ompungku. Bona tulang. Berarti kan hula-hulaku be kan? Iya. Na malak do ibotona siganup hula-hulaku. Isi do tong perlu hita ma tabenahi. Hula-hulaku marga Sagala. Iya. Tulangku marga Rumahorbo. Iya. Na nialap ni bapakku kan Rumahorbo do. Berarti na manungkun saur Rumahorbo. Na manubuhon bapakku kan Sinaga do. Ndang na gabe hula-hulaku Sinaga, tulangku. Iya. Panjouon na. Panjouon. Iya, panjouon. Jadi di sini tuh kita perlu sepakat. Begitu Anda lahir ke dunia ini sudah menjadi punya hula-hula. Molo ndang setuju. Biarpun hula-hula ni ompung, hula-hula ni bapa, hula-hula ni bona tulang, hula-hula marhahamaranggi, dohot hula-hula Jadi molo ndang sepakat to berarti ndang boi saguru hita. Sepakat do, Amangtua. Molo ndang sepakat. Ima tong, molo ndang sepakat berarti ndang boi saguru hita. Beda guru, ale. Molo boi saguru, molo saguru, molo au sian hamu ko hambirang, soro to di marsambut. Ale. Oke, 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 oke. Na paling sederhana udah mengenai hula-hula dohot tulang. Kita sendiri hula-hula. Au dohot na hualap, boru hualap kan, berarti hula-hulaku bolon. Baru lahir ma anakku. Oke? Jadi nga pasti marhula-hula, alani au dohot anakku. Iya, iya, iya. Tulangnya nanti kan. Iya. Cuma termasuk tuh lebih sederhana. Iya, iya. Paling gampang. Samura dapot. Iya, samura dapot. Bangsa guru. Iya. Oke dah. Jadi, mauliate, mauliate. Marhite-hite parsiajaranta, Lam antusi hita, adong tambaanmu da? Adong tambaanmu? Uda? Ai, tambaanmu. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan, saluhut turpuk na marhojak tu Silalahi Nabolak. Horas ma hita. Horas.